Olá pessoal, bem-vindo a mais um episódio di Forum Podcast. Hoje sta ben ser um episódio diferente, pamodi é um assunto ki pode ser mais problemático, é um assunto ki é mais tabu, principalmente pa nos ki é kabu-verdianu. Hoje assunto é saúde mental. Saúde mental ki ta ben di munti formas y hoje N traze un algen ki ten más manera di fala sobri kel-la ku nos tudu, pamodi é un pesoa ki dja pasa pa el y gosi ta konsigi fala ku nos di se stória y kuzê ki kel stória traze pa se vida y kuzê ki el tene pa traze-nu pa nos oji. Dja, thank you so much pa pa aseita sta li ku nos na Forum Podcast, pa partilha más di bu stória, pa bu djuda más pesoas, pamodi é ka un asuntu ki tudu algen ta konsigi fala ku el normal, pa pa algen fika más a par di asuntu y mo ki talvês pode djuda-s nes kaza. Foi é un grandi prazer di sta li propi y sima bu fla dja N pasa txeu kuza ki N ka ten vergonha di oji di fala klaru. Monti di algen konxe li na New Bedford y Djamila, Dja, txeu konxe-m komu malkriada bokona but kel personalidadi di meu li ki faze-m oji ken ki mi é. Fla-s un bokadinhu di bo. Kenha ki é bo? Pamodi txeu algen óra ki odja-u es pode fla-u kel-la, Oh, el é malkriada, é bokóna, sen sabe izatamenti pamodi ki bo é si tanbê. Bon, dja N sufri txeu. N ben Mérka ku 15 anu, di Kabu Verdi, dexa nha mai la el sô pa el kria nhas irmon, kuza ki N ka kria pamodi N kria djudaba nha mai kria nhas irmon. N ben pa un país ki Ka konxe, ka sabe di nada, nen ingles ka prende fala y dipos, ben na kes tenpu tanbe ki ka tinha monti kriolu, kel sosiedadi di kriolu. Y pa N ku pa un familia ki N ka konxe tanbe, ki apenas é nha pai, mas familia ki N ka konxeba, pa N ben kria, pa N ben panha kel amor, kel amizadi na un algen ki mi nunka N konxeba. Y Falandu kela, N ba nu Bedford High School, N foi tãu rebeldi, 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 ki N foi expulsa di high school, pamodi N sufri txeu sen ten nha mãe na nha ladu. Pior kuza é un minininha fémia lonji di se mai, sen kel apoiu di di un mai pa da-l forsa, pa da-l koraji. Apena ki el staba lonji pa tilifoni, el da-m se apoiu, el da-m tudu kel se amor. Ma el ka staba prezenti. Kel abrasu ki senpri N prisizaba di nha mai, kel forsa ki pa putxa-m pa N bai lonji, pamodi oji N podia sérba muntu. Mi é grata ken ki mi é oji. Mi é mai di 4 fidju, N ta ama ken ki mi é oji. Pa más ken ki algen ki ta fla-m, Djamila, bo é kel-li, bo é kel-la, má na fundu es ka sabe nha dór, nha sufrimentu, kuzê ki mi N pasa. I txeu bês é pamodi N da di tudu, kantu ki N da di tudu, sénpri óki algen maxuka-m, N ta N ta ben ku kel forsa di raiva. Pamodi N ta fla si, Posa, N tenta, i kantu ki N tenta, un kuzinha N ta faze di eradu, dja es ta julga-m pa tudu. Komu kantu ki N ben Merka, N vive na kaza ku nha pai ku nha madrasta, era tãu diferenti pamodi mi é ka filha di nha madrasta. E mostra-m klaru kela, e mostra-m i diskriminason di óra ki é fidju. Pera N si, kantu anu ku tinha kantu ku ben? N ben ku 15 anu. Ok, nha staba mininu inda. N ben ku 15 anu i N ka sabia di nada propi, nada, nada, nada. So imajina ben ku 15 anu. pa kaza di un madrasta Yeah. ki kre kuazi sima ki kre toma lugar di bu mai. Yeah. Kantu ki N txiga li propi ten kumesa ta txoma-l di mami Yeah. pamodi nhas irma ku nhas irmon ta txoma-l di mami ti ki un dia mi rabida N fla na nha kabesa mi nen nha mai N ka ta txoma di mami Yeah. pamodi nha mai nu ta txomaba di mina. Dja bo si nomi propi. Fla mi nen nha mai N ka ta txoma di mami why ki N sen txoma kel algen li di mami ki é ka Yeah. nha mai. Di la N kumesa ta txoma nha mai propi di má ki oji é un grandi orgulhu ki nen ka ta konsigi txoma nha mai más di mina. N ta xinti un kuza tãu skizitu di mina like bo é ka mina bo é nha mai. Ma sin sima N sa flaba like é txeu luta, N luta txeu, N luta txeu, ave maria, géra tanbe ka foi atoa. É foi parti di bu stória. Ya, txeu géra, pur isu ki kre ki es txoma-m di malkriada sima N fla-u na high school nton. Era ba skola un dia kel otu dia era suspended Oji N ta fla nhas fidju propi nhas fidju ta fla si what mami bu fazi tudu kela? N ta fla nhas fidju, Ya, mami faze ki oji N ka kre pa nhos, nhos faze. N ka kre pa nhos sigi kel kaminhu ki mami sigi, N kre midjór pa nhos. Ki oji, grasas a Deus, N ten uns fidju ki. Nau, bu ten, bu ten gome. Ki ami, N ta thank God pa nhas fidju ki N ten oji. I algen ta fla Tudu ki ta pasa ku na bu vida é parti di bu stória i ta da pa odja kel-la na bus fidjus. Pamodi dja bu pasa pa tantu ki bu ka ta krê nen un pingu di kel-la pa pasa ku bus fidjus i bu kria-s tãu ben. I óra ki N ta odja própi bu Snapchat, manera ki es ta fala, manera ki es ta konporta, sta na meiu di algen, bu ta fla, ok, si mai é malkriada, si mai é kel-li, kel-la, má bu ka sabe stória di si mai. Mi ti dja N txiga di bai lugar, dja N bai iventu, dja N bai festa, kolégas di skóla ta odja-m, ta odja nhas fidju, ta fla, Dja, kel-li é bu fidju? Óra ki N fla sin, es ta fla sin, An, kel-li é bu fidju? Bo própi ki kria? Like, yeah, N foi malkriada ki nha malkriason oji, N kria un fidju idukadu, maravilhozu. Credo. Tanbe foi parti di nha mai, pamodi nha mai kria-m. Yeah. E, e, nha mai da-m bon idukason. Yeah. Ka fla un kuza, nha mai da-m bon idukason ki te ora propi ki algen txoma-l ki fla, Djamila isi mas akilu, e ta txoma-m xatiadu, Djamila mi N da-u bon idukason, Kel-la N ka inxina-u na kaza. Nha mai da-m un ótimu idukason. Mas sima N fla, N ben merka mininu. Yeah. Na nha tenpu di juventudi, na mumentus ki mas mesteba del, Ke pa N konxeba mundu midjór, má e ka staba li. Kel-la ki faze-m oji kel, nau, faze-m oji nau, oji mi mudjer izenpladu propi. Ken ki kre, kre, ki ka kre. N ta identifika ku kel-la bo, mi N binha ku 17 anu i mi N ka sabia fazeba nada. E ka era linpaba kaza, e ka era kuzinha, e ka era sta na mi di algen. I kantu ki N binha pa Tia Nonó, mi N ka konxeba el. Nunka N odjaba el. 17 anu, ma el e konxeba mi, e konxeba mamá, amigas di trabadju, grandis amigas. So ki mi ka konxeba el, nton e foi un mundu diferenti pa mi. Totalmenti. Grasas a Deus es tudu, es tratan komu familia, toma-m propi desdi kumesu, ka pun ku kel grandi falta, ma omesmu tenpu N tinha kel falta, pamodi mesmu ku sta djuntu ku algen ki ta amau tantu, ki é diferenti di bu kazu, é ka bu familia. É ka nha mai, é ka nha avó, é ka nha armun ki N staba la, ma nha armun kantu sta na Kau Verdi é ka era tantu di fazeba txeu kuza, kantu ki e ben tanbe xinti largadu ke Tudu óra e fika ta sai ku mininu ta kuza txeu, e fika ta dexa-m ami pa tras. I txeu di kes kuza la ki N fla si, ya, N ta kria pa nha mai staba li, N ta kria pa nha. Si N tinha ki skodjeba, N ta trazeba es tudu djuntu ku mi. Merka ten txeu oportunidadi, sin, algen ta fla, oh, bo bu ten dukumentu. É ka kiston di ten dukumentu. Família é família. Gosi ki N tene 31 anu, dja N ta fla-u, ok, N sta kontenti, dja N faze nha vida, N sen pasa kuazi txiga ki N ten más ténpu na Merka di ki N stevi na Kabu Verdi. Má nha vida interu N ta lenbra foi nha fundason própi di kel ki mi N é, é di Kabu Verdi. No, mi tanbe kel-la ki N ta kuza pamodi mi ben Merka sima N fla ku 15 anu, imajina mi N ben Merka dja N tene 20 plus years na Merka, N ba Kabu Verdi ontonti, like for the first time, ki un monti di algen ta fla, ah ami N ben Kabu N ben di Kabu Verdi na 2 anu N ba Kabu Verdi dja N ba Kabu Verdi, ok. Kela foi bu escolha. Yeah. Ami sempre N poi na nha cabeça, mi N ka ten nha condições di baba Cabo Verde. N ka sa ba Cabo Verde so pa iluzon So pa fla ma bu sta la. di tudu mundu pa N fla ma N sta la. I sempre N poi na nha cabeça, mi Yeah. ora ki N ta ba Cabo Verde, ora ki N sabi ma nha ten nha casa, Yeah. ma dja N sta pousada. Ten un Pexi monti, entradu na txon. ten un monti ki ba Cabo Verde ki ora ki ben sa sume kopu so pa koka. Yeah. Nhos ba Cabo Verde nhos tene bel ki Yeah. nhos ka sa Ma konsigi na nhos sa Cabo faze Verde es é ku el. riku. Ne ba Cabo Verde so ba bazofaria ki kela ki un monti di algen ka ta kurti nha manera di ser pamodi N ta fla na kara ken ker ken non ker psh nhos prokura nhos atxa. Kel di Cabo Verde ki bu era bo minininha djuntu ku bu mai bu ben Merka i kela muda bu rebeldia di undi ki kumesa? N pasa un trauma ki N foi violadu N foi violadu pa un pesoa ki ki el éra pa sérba nha protetor, nha protetor. Inda N ka, dipôs sen sabe fala ku algen, sen splika algen kuzê ki N sa ta pasa na momentu, i kel medu pamodi kel algen ki faze-m kel-la inda miasan di manda-m pa tras. Foi más medu inda. Dja la N kumesa na géra ku nha madrasta déntu kaza. Da nhas irmon na ku propi, N ta fla na ku propi, é ka so géra nau, na ku. Ti kel propi algen ki faze-m kel-la, nu briga dentu kaza, ki N fla-l ma si N fosi, si N mataba un algen, é ka éra krimi pa N baba kadia, N ta mataba kel pesoa. N tinha 15 anu, foi na kumésu propi ki N binha, foi logu a kumésu ki N binha, na uns poku di mezis. Poku mezis propi ki kontise, N ka tinha algen pa N falaba ku el, N ka tinha nen skola pamodi kel medu, pamodi N ka sabe kuzê ki pode kontiseba ku mi dipôs di kel-la. Yeah. Pô, di tudu manera es éra algen más grandi ki bo. So N sukundi kel segredu la pa mutu ténpu, mutu, mutu ténpu ki N kumesa na bebe, N kumesa na fuma, N kumesa na sai, ti furta, furta i N ta da grasas a Deus N ben Merka, N ti, N ka tinha nha virjindadi más, pamodi N tinha un namoradu na Kabu Verdi ki béspa dia ki N ta ben Merka, N rezervi pa relason ku el ki N perde nha virjindadi. Má si N ka fazeba kel-la, kel pesoa li ki ta traba mi nha virjindadi. Imajina bu própi Algen ki é pa ki. Ki é supostu toma konta bo. Ki é pa djuda-u, pa proteje-u, ki óra ki si pa N ben na el pa N fla, tal flanu, kel algen li faze-m kel-la pa bo, bu bai pa bu ba géra pa mi. I bo ki faze-m. Kantu ki bu faze-m kel-la, ku kenha nton ki N sta ben kunfia na el? Dja kaba-m ku tudu nha moral, kaba-m ku tudu ken ki mi éra. Bo bu ta konsigiba propi Saíba na rua, baba skola. E foi difísil e Mo ku ta konsigi oja bus kolegas, mudjeris tanbe, bus amigas, na skola, sabendo ku ka pode abri boka pa fla-s, kontisi kili ku mi onti? Foi un es N ka sai si tudu mundu ta dja pasa un kuza tãu gravi na ses vida ki es ta blokia. Bu ta blackout. Antis N ta fla si, modi ki bu ta blackout kuzê ki kontise ku bo? So, na mumentu kantu ki kontise ku mi, bu ta blackout, everything goes black. Bu ka ta lenbra na más nada. Tudu bês óki bu sai, kantu óki kel kuza ta ben na bo, bu ta torna panka, bu ta krê skese, bu ta paga di bu kabésa. Oji N pode fala normal pamodi e ta leba txeu ténpu, ta leba txeu vizita di psych, Konversa, konversa ki oji bu pode oji N pode txiga N fala ku un algen, ya ti inda ta magua-m, ti inda ta due-m, mi ku kel pesoa nu ka ten relason, kel pesoa ka konxe nen nhas fidju dretu pa ten amizadi ku nhas fidju. Foi a pokus ténpu propi ki ki N reach out pa kel pesoa, ki N fala ku kel pesoa, mas Tirandu kel-la. Alvês é midjór própi pamodi bu ten ki ta finda tirmina kel kapítlu. Bu ka pode muda bu pasadu, bu ka pode muda kuzê ki es faze-u, má pa bu saúdi mental, pa bo mésmu, bu ten ki ta tirmina kel kapítlu. I tanbê é bon sabe pamodi. Ami mininu di 15 anu, N ben di Kabu Verdi, kuzê ki N faze pa N merese kel-la? Di tudu mininu, ningen ka merese faze kel-la, nen algen grandi, imajina un kriansa ki mésmu ki bu traba virjindadi na Kabu Verdi, bu ka staba prontu pa kel vida la inda. Bu fazeba ku un algen ki bo bu gostaba i foi un skolha di bo. Ora ki algen ta ben faze ku bo, kuzê ki ta resta di kel-la? I kel-la ki txeu algen ka ta ka ta intende ma ten, bu podia fazeba kuza mariadu ku bu kabésa. Bu podia fazeba kuza mariadu ku otu algen. Nau, i dipôs di kel-la kontise, ami N ta da grasas a Deus ki mi oji N ka panha vísiu di ninhun droga fórti, pamodi oji N ka ta fuma padjinha, Kel-la ki ta bu ta N ka ta skese. kuza, mas Mi N kumesa na fuma padjinha mininu, oji grandi dja, padjinha ka kuza ki N ta poi na nha boka, ma N ka ta konsigi, pamodi N ta gia paranoid. Dja N faze perks, heroin, ki oji N ta fla si grasa a Sinhor Todo Poderoso ki N ka gia addicted, ki N ka gia addicted, ki ka foi un visiu ki oji ki mi é ka un pesoa drogadu, pamodi sinau tudu kel gentis ki nu ta odja na nu beti feti drogadu, es went through something, es pasa algun trauma. Pur isu ki monti di algen ki judge me, N ka ta care, I don't care. Bu ka sabi nha storia, bu ka sabi kuzê ki N pasa, bu ka ten ki ta judge me. Bu ka ten kel bolsa ki N ta karega na nha kosta, bu ka sabi modi ki N ta deta tudu noti, bu ka sabi si N ta txora, bu ka sabi si kuza. Ten dia ki N ta bebe ki é pa N durmi, pa N diskese di txeu kuza ki N pasa. Gosi mesmu ku sta grandi, alvês bu ta durmi bu ten kel pezadelu sobri kel-la? Gosi nau, gosi grasas a Deus i N ten un familia ki Grasa a nha maridu, a nha mai ki sta li, nhas fidju senpri gosi ta apoia-m na tudu kuza ki N faze, ka ta ponta-m dedu i algen nen si ponta-m dedu dja N txiga na kel pontu ki N ka ta inporta más. You can say what you wanna say about me, it is what it is. You wanna love me, you can love me, we can hang out and you get to know who I am. And if you wanna still point fingers and judge me, That's on you. It's on you, boo. Yeah. Ken ki foi primeru algen ki bu flaba sobri kel-la? Nha mai. Ok. E sta na Kau Verdi? Nha mai. Mo ki xinti? Palata oji ta xinti sima ki é se kulpa. El ta xinti sima ki é kulpadu ki N fla kantu bês ma el é ka kulpadu. Pamodi el ki pô ben. Nada kontise ku mi. Mas pamodi N ten serteza ma si el sabeba ma N ta pasaba tudu kel dor ki sufrimentu ki N pasa na Mérka, el ka ta mandaba mi Mérka. Ki oji mi ku nha mai nu ka ten kel relason fórti pamodi Ten óra ki N ta ser tãu rebéldi ku nha mai, ki óra ki mi na mi N ta fla, el é nha mai, N ka pode ser rebéldi ku el. Mas é óra ki N djobe-l, ki el fala ku mi sértus kuza, N sabe ma el krê-m txeu, ma el ta ama-m, ma el krê di bon pa mi. Ma debe ser pamodi N ka ten el li, ki óra ki el fla-m sértus kuza dja N ta atxa ofendidu. Like, why ki bu ta fla-m kel-la? I bo bu ka kria binha tanbê? Tanbe bu sa intende dipôs kantu ki N ben pidi-l pa e ben i ke kantu ke ka ben dja N fika más xatiadu inda like N krê-u li. Kantu ténpu ki dipôs kuza kontise ki bu kumsa fla-l? N fla nha mai dipôs ki N ten nhas fidju. Nton tudu ténpu bu ta pidi-l pa e ben e ta pensa so ma bu sta fla-l pa e ben so pa e ben Merka? Ya, Ya. debe ser. Ma ker dizer, i tanbe N intende se pontu pamodi el tinha otus fidju pikinoti Ya, ki kria. dja tinha se vida la. I ma kel-la pô-m ku más inveja, ku más ódiu, ku más raiva. Dja kria staba la na papel di I fidju like, tanbe. bu ami dja N ben ku 15 anu, N tinha uns 18 anu Primeru bês ki N pidi nha mai ben, nha mai ben ku parse N tinha uns 17 pa 18 anu kel primeru bês ki el ben, el ben el pidi-m pa nu bai pa tras, el pidi-m du mundu, ma na kel mumentu dja dja N konxeba Mérka, dja N konxeba liberdadi di Mérka, kuza ki N sa Kau Verdi, N tinha 17 anu, 18 anu, ki skóla ki N sa bai pa tras, ki N ta odja vida di Kabu Verdi di jóven, sabi, el poba pexi, ami dja mi la ku pexi na kabésa. Ô fresquinha ta rende? Yeah. Nunka na vida. Yeah. Mi N dja ka sta ta li dja. odja. Yeah. Dja N sta li. Ki dipôs el rabida el fla si, Mas bu ka tene ningen li, dja N ben buska-u no bai. Ki N fla, Nau, dja N Yeah. sta li, dja N pasa, dja N ta kontinua ta pasa ti Yeah. N vense. Yeah. N ka sa ben dispidi di metadi di kuza ki N pasa pa N bai nha kaminhu. Si éra antis Nau. di tudu kuza ki pasaba, na kumesa ta fla si, ok, N sta na un mês na Mérka, txa N bai. Debe Nada ser, N ka ya. konxe li. Debe ser, ya. Yeah. Ya, N ta baba. Kuzê ki gósi saúdi mental ta siginifika pa bo? I kredu, nen ka sei nen splika. Óra ki dja bu xinti tãu vensida, Yeah. ki bu xinti ma bu pode, ma dja bu faze tudu, bu ta feel más aliviadu, bu beleza internu Yeah. ta fika más aliviadu, prinsipalmenti óra ki bu ten un algen ki bu pode fala ku el i ki ta intende-u. Yeah. Pamodi oji, sima N fla, apenas ki mi ku nha mai nu ka ta get along, Yeah. ma N ta fala ku nha mai Yeah. sertus kuza ki N sabe ma el ta intende-m, N sabe ma el ta intende-m. Kel-la dja ta pô bu saúdi, bu vida perspetivamenti más aliviadu. Yeah. I sau, nos saúdi, prinsipalmenti nos kabuverdianus, Yeah. N ka sai si nunka nhos rapara, nhos pega nhos péli, nhos Penti, Yeah. nos péli é más duru, más fórti Yeah. i di ki péli di otu rasa. Yeah. I kel-li é pamodi kuzê? Nu luta, nu luta, nos saúdi, tratamentu di kumida ki nu ta Yeah. kume i. Kel anda. Ya, kel anda. Nu ka ten prigisa na nos Yeah. korpu i kel-la ta faze párti di nos saúdi. Yeah. Bu sa intende? I. Ai. Fika traia. N sa asin, mas ten txeu ti inda ki N ka sta la pamodi nha saúdi, prinsipalmenti gosi, Yeah. ki pa mas when you get old like bu ta fika ta xinti propi. Tudu kuza ta ben na bo, yeah. Ave Maria, dor na kuluna, dor na Yeah. kabesa, un kualker kuzinha. Mas ora ki bu ten un algen la pa apoiau, Yeah. é un Grandi kuza propi. Modi ki foi bu primeru konversa? Mo ku konsigi propi abri boka pa fla algen kontisi kel-li kel-la? Ô mesmu alvês un psikólogu, es ka sta na bu peli, es ka sabe di bu stória i infilismenti txeu algen ta pasa pa la ku mesmu stória, má é ka fásil pa es txiga pa es pergunta kuzê kontisi ku bo pa bu fla si ok, N ka konxe-u má xa-m fla-u. Modi ki foi bu primeru konversa? Foi un dia N staba na tilifoni ku nha mai I pamodi sénpri óras ki N ta fala ku nha mai, N ta fla, N ten ki ta fla nha mai kel-li, N ten ki ta fla nha mai kuzê ki kontise. Mas kel koraji nunka txiga na mi. Nunka txiga na mi. N fla, kuzê ki nha mai ta pensa, kuzê ki nha mai ta atxa? So N ta disliga tilifoni, óki N disliga tilifoni N ta xinti kel apertu dentu mi, kurason ta duen, N ta fla pamodi ki N ka fla nha mai? Ma kel un belu dia N ka sabe di undi ki N ganha forsa, kel koraji, N txiga N fla nha mai asin, Mamá N ten un kuza pa N fla-u. Nha mai xinti logamenti, sin ki N fla-l ma N ten un kuza pa N fla-l, el risponde, E kuzê dja? Dja e kuzê? Senpri óki N ta fala ku bo, N ta xinti sima ma bu ten un kuza pa fla-m. Dja e kuzê? Fla-m, ami é forti, N ta aguenta. Kre deve ser un dor ki fla pamodi N atxa ma e ka ta aguentaba, ma e podia panhaba un ataki. N ka kria kel-la pa nha mai, so N aguenta-l txeu. Ma kel dia, un belu dia, N fla si, kel ki ta da, ta da. Oji N ten ki ta fla nha mai el, pamodi N ka pode karega-l más, más di ki si. Tina más bo so. So, N abri boka N fla nha mai el. I aliás, nau, primeru algen ki N flaba era pai di nhas fidju. I razon ki pô-m más ka fla nha mai a muitu ténpu, pamodi kantu ki N fla pai di nha fidju el, el uza kóntra mi. Pamodi ten txeu algen ki ka ta ki ta uza bu dór, bu sufrimentu kóntra bo. Bu sta ntende? So, ka N txiga N rabida N fla si, nau, si kre ta uza kóntra mi, oji te kel dia ki N ten ki ta fla-l. Kantu ki N fla-l, el txora ku mi, el pidi-m diskulpa. Ki nu txora na tilifoni pa txeu mumentus propi, ki senpri ora ki el fala ku mi el ta fla, dja kuze ku kre pa N faze? Dja kel ki bu kel ki bu fla-m pa N faze N ta faze. N fla-l mamá ka vale a pena, ka vale a pena. I u pior kel algen ta nega pa data di oji ma el ka faze-m el. Kel algen txiga di fla ma mi era drogada, ma N ta fazeba droga ma pur isu ki N fla kel-la, ki nau. Más pior ki kulpa di Bo bu ser violadu fika me na bo. Yeah! I i monti di mudjeris, monti di minis, monti di nos, ka so mudjer pamodi rapaz tanbe, omi tanbe ta ser violadu. Dja N fla-u monti di vitimus, ses medu, nos medu é. Algen ka kridita na bo. Ne ka di kridita nau. É sera ki mi ki kulpadu? Yeah. Pamodi ten ora ki ti inda mi grandi, Yeah. N ta pensa na nha kabesa, N ta fla si, sera ki nha kulpa ki kontise u ki kontise ku mi? Yeah. N ta kumesa na fala ku nha kabesa, nau, ami é mininu, Yeah. mi era mininu, N ka sabia kuze ki era kila. Apenas ki ya, dja N fazeba seksu, mas sima bu fla, N faze ku algen ki mi Yeah, era kis, bu skolha, yeah. nha skolha. Mas pa un algen ba faze ku bo, nan so aforsadamenti, Yeah. É ka nha skolha, má na mésmu ténpu N ta pergunta nha kabésa. Bon, txiga di pergunta nha kel pesoa, Pamodi mi? Why ki bu faze-l ku mi? Bo bu tinha otu fidjus. Bu tinha mudjer. Izatu. Pamodi mi? Bu tinha bus fidju ki bu kria. Why ki bu ka faze ku bus fidju ki bu kria? Bu spera pa mi ben? Like, e ka sabe fla-m u porke. I oji e ten fla-m, oh, if I could take it back. Take what back? N panha, na kel momentu ki el flaba, ki el fla-m kel-la, nu staba xintadu na un McDonald's. N panha risibu di kel McDonald's, N N marmota-l. Yeah. N da-l kel risibu pa tras, N fla, poi kel risibu di volta di Sima mesmu staba, forma yeah. ki staba. N fla, bu ka ta konsigi, so Yeah. how can you take back what you did to me? Yeah. Bu can never. Yeah. I sima N fla, pior é ora ki bu fika ta pensa si bu ki é kulpadu. Yeah. I dipôs óki kel algen ki faze-u mal inda ti inda ta ponta-u dedu ta fla ma é bo ki é kulpadu. I mi txeu bês nha prubléma é kel-la, pamodi txeu algen óki faze-m mal, óra ki N kuza ta mostra, óki N rivolta, es ta krê mostra-m si é mi ki é kulpadu pamodi nha manera di ser agresiva. Like, ma bu diskese ma bo ki ma bo ki provoka-m. Bu diskese ma bo ki txuki-m dedu. Si bu ka txukiba mi dedu, N ka ta mexe ma bo. N ka ta fazeba el. Nu bai un un asuntu ki é más delikadu. Ora ki kontise kel-la ku bo i bu ben tevi ku bu pai pai di bu fidju, modi ki foi sta ku otu algen dipôs di kuzê ki kontise kel-la? Fala é konplikadu, má involve talvês é más konplikadu pamodi tudu ta ben pa bu kabésa. Bu ta xinti modi ki sta kontise di novu. I, mo, pa algen ser psikopata é é sinplis Yeah. tão sinplis guys i pa data di oji mi mi oji mi é kazadu ku nha Yeah. maridu ten ora ki nha mari mi ku nha maridu nu ta faze relason Yeah. kel kuza ta ben na kabesa N ta odja kel algen otra bes riba mi Yeah. N ten ki ta blokia Yeah. N ten Bo ki ben ta na bo. txo guys N ta txoma God na meiu di relason Yeah. N ta pidi Deus oh Deus tra-m kel kuza li di nha kabesa Yeah. like what the hell Yeah. Pamodi ta pou like es ta fla. Paranoia ta tudu. Ya, pamodi es ta fla si, ma txeu algen ki foi vítima di un kuza, ma el e pode ben ser kel Agresor. predator. Ya, Ya. ya. Palavra ki N sa poi na kriolu ki ka ntende, predator. Ki txeu bes propi N ten kel medu, N ten kel medu pamodi N ta fla sera ki un dia N pode faze kela ku nha proprius fidju? N ta pidi Deus txeu, tudu ora N ta fala ku Deus, Deus ka nhu dexa nunka kela kontise ku mi o pa mi mexe ku nhas fidju. N ta pidi Deus tudu ora, tudu dia pamodi ki kumesa ta ben na nha kabesa. N ta fla, sera ki óki ki ben na nha kabésa ki bu ta fika ta pensa tantu ki bu ten ki ta ben fla, txeu-m odja si N ta faze pa N purkê ki kel pesoa faze-m? Kel-la ki ta leba un monti predator pa ser predator, pamodi es éra vítima. Sta un filmi propi na Netflix di kel-la ki un kriansa, mudjer furta-l kantu ki tinha acho ki 5 anu, na varanda di se kaza. I dipôs di kel-la fika ta perde mininus, kantu ki el kria fika ben ta perde mininus. I ben dadu konta ma el ki sta furta mininus. El sta furta mininus pamodi el é furtadu. É tipu en ves di algen ta drogaba el fuma droga. Komu el é furtadu el pega kel anbison el fika predator el ta furta mininu. Sen sabe ma kel-la é eradu pamodi el é furtadu tanbe. Es kazu txeu ki ta kontise. É kazu txeu i bu ta kumesa ta fika psikopata bo mesmu pamodi un monti kuza ki ta fika ta pasa na bu kabesa un monti kuza ki ta pasa na bu kabesa ki bu ta ki ta txiga kel mumentu si bu ka si bu é ka é forti bu ka ta aguenta bu ta kai bu ta kai bu ta kai bu ta faze eradu ki ki dja pesoa propi ta kumesa ta julgau, oh pamodi ki Djamila kumesa ta faze kila, pamodi ki Djamila ta kili kila, mas es ka sabe kuze ki pasa na mentalidadi di un pesoa, pamodi ningen ka ta kre ser predator, ningen ka ta kre, mas ora ki mental mentalmenti bu ka bu e ka forti bu ta kai, ta kai na monti prigu. I tevi algun, gosi o ku ta pensa pa tras, bu ta atxa ma tevi algun sinal ki stevi la antis di kuza kontise? Nau. Ô e foi ton surpreza pa bo? Ton surpreza. Ton surpreza, surpreza, surpreza. Kuza ku ta spera di algen ki é supostu toma konta bo. I gosi li falando N ta lenbra kel noti. N ta lenbra kel primeru dia. Sima ki sa Kantu ki mi Merka sima N fla-u ka N kria nha mai txeu djuntu ku mi, foi un noti ki N ba festa. Nu ba festa, mi ku familias, nhas irmon, nha madrasta, kel pesoa. I N ka kria staba na kel festa, pamodi tudu algen era espanhol, ingles, ami inda N ta fladu, poi surizu na rostu, ba brinka, ku kuze, ku kenha? Nhas irmon sta la ta fala ku ses amigus, ku ses genti ingles. Ku ken ki N sta brinka? Ku ningen. Ô ku nha kabesa na paredi pa N ba fika, pa ma na deskontu na ingles es ta fla si, my invisible friends. I bo ka sta mininu tanbe, bu tinha 15 anu. Bu ka staba pa N fla-u, Sakeriana, bu ta atxa mininus faxi di brinka ku el. Izatu. Ta panha amizadi txeu. So, N fla ma N ka kre fika na kel festa. N fla ma N kre ba kaza. Foi kel dia ki kontise primera vez. Pamodi ka kontise un bes. Kantu ki el leba-m kaza, N ka sabe si é pamodi el staba moku, mas kantu ki kontise dipôs N ta ben na mi N fla, nau, deve ser senpri kria fazeba mi kel-la. Pamodi, ok, bu sta moku un dia, kontise. Si foi más di ki un bes, é ka so moku ki bu sta. Pamodi kel-la ki N fla, N fla si, nau, senpri bu kria fazeba mi kel-la. So bu ba djobe koraji na bebida. Ya. I sima kel algen ta fla, oh, e koba-m pamodi e sta moku. Senpri e kre koba-bo. Bebida djuda-l más txeu. Ya. Pur isu ki mi ta fla si, ami N ta fla-u, ô friu, ah, friu ku N ta fla ma sabi propi. I mi bu ka ta atxa ningen ki ta fla ma N koba-s moku. Pa nada, ya. Oh Djamila staba moku na na diskoteka bêbada la ke briga ke faze malkriason nau si bu fazen mal nta dau di bo la me kel ora friu ki ora ki manhan ki wen flan ki nsabe ma nta flau tintin pur tintin pamodi ki nflau el otra bes i si dan di koba otra bes nta torna kobau mas dipos di kela si bu kre pa nu bebe un kopu di vinhu nu ta bebe kopu di vinhu nu ta bai. Tevi algun bes ki kel pesoa tenta silensiau? Ka bu fla ningen. Ma si N fla ma e ta manda-m pa tras I ma si N fla ma ningen ka ta kridita na mi Ki foi txeu ki N nega N ka papia, N ka fla Abo, nha propi avó ti móre E ka kridita Tantu ki mi fla, ka kridita. Kela ki é parti di tabu di kriolu, pamodi acho ki gosi minis sta mas menti abertu di fala ma nos jerason di nos avó, bisavó ka ta kridita na kela mesmu. Op si kontise é bu kulpa. Pamodi ki nha kulpa? Pamodi ki mi un kriansa N sta ser sujeitu a un violason? Né? Kuzê ki mi faze? Kal ki nha kulpa? Pamodi N tene un xortinhu? Pamodi N tene un saia kurtu? Pamodi N sta ser kriansa? Foi kela ki N fladu. Kal ki nha kulpa? Foi kela ki N fladu ma ma N provoka. Provoka no ben Ma kriansa. ma N provoka pamodi N bisti xorti pikinoti. A N tene sériu? xorti pikinoti? Fla-m pa N ka faze kela nton. Ma e sta inkomoda-u. Nau, mas odja, pamodi ti inda oji mi mi é kontra Ora ki minininha sta sta na rua ku se xortinhu ta bisti, ki es ta fla si, Oh, odja mó ki es sta bistidu. Es, No! Ami N bisti pa mi, N ka bisti pa N ba provokau, nau. Bo ki é porku, bo ki é porka, ki ba odja ku otu odju. Pamodi es ta fla si, Oh, mó ki el ta bisti. Mi N ka bisti pa bo, N ka bisti pa N provokau, N bisti pamodi N gosta. Kel-la ki é parti di txeu julgamentu ki txeu algen ta faze kel-la mê. Odja mó ki el ta bisti. So pamodi N tene bistidu kurtu ka ker dizer ki mi é bandida. So pamodi N tene un shortinhu ka ker dizer ki N sa kore bu tras. Kel-li é nha manera. Mi kantu mi éra mininu N gostaba. Minis na liseu própi konxe-m komu kel-la. Ami éra vírjen, ami N ka ta fazeba txeu kuza ki minis ta fazeba, má mi N gostaba di nha saia kurtu. Mi gosta di bistiba nha boxer, saia kurtu, n bai, tudu algen konxe-m mo kela. Tudu ki n bai na na brinka na rua era ku nha shortinhu, n É ku gostaba. shortinhu propi. Yeah, ma é menti di kada un. É si bo é porku, bo é porka, mi bu ta oia kel odju la mé. Yeah. Ma ka kel odju li, mi n ka sa fla-u ben, mi n ka txoma-u, mi n ka konvida-u. Si bo bu faze, é bu mentalidadi, é ka mi. Pamodi Des bu senpri, bo ki é psycho. pamodi bu tene bon korpu, bu tene bu sa parse gros, Yeah. dja si bu bisti é pamodi N sa ba provoka-u. Yeah. Mi ki txoma-u. Nau. Nau. Ropa foi fetu, kada pesa di ropa, ô kurtu ô kunpridu, foi fetu pa bisti pa kada kenha ki kurti. Si mi N gosta di manga kunpridu, N ta bisti manga kunpridu. Ma si N gosta di kurtu, dja ki N bisti kurtu, é é provoka ki N sa provoka. Nau. Mi N ka bisti kel ropa kurtu pa N txiga na bo pa N suduzi-u. N bisti N anda na rua normal. Yeah, komu mininu, Né? ten kuza di nha Ago idadi. é nha kulpa go si N tinha kadera gros? Yeah. É nha kulpa si N staba sexy? Yeah. Nau. Bo komu más grandi ki ka divia pensaba kel porkaria la. Yeah. Nau, bu divia pensaba, nau, es sta bistidu komu kualker un mininu, Yeah. e tene korpu pamodi kela ki Deus da-l, Yeah. N ka debe ben pensa na Faze, yeah, faze-l mal yeah. pamodi e tene bon korpu. Like, it's crazy. Kuzê ku ta atxa di kes pais, pamodi ti inda ten, mesmu pais di mininus di nos idadi ten kel kuza ki ta fla-u dexa di briu, bu tene briu, ô bu sta bu ta ba riklama un kuza ki sta inkomoda-u es ta fla-u bu tene briu, Dexa ba di reza minina, sparati. ba igreja, dexa sparati, ô gosta di algen ta fla ô saúdi mental, gosta di algen sta ku depreson, ten munti manera di depreson. Ma prinsipalmenti propi piskador, Yeah. ki ki ka pa nada debe ser un hábitu di nos kabuverdianu, pamodi di Yeah. vez en kuandu te mi dja N txiga di fla nhas filha, Eu ten a briu. a kes sta la di pa riba na ses brinkadera na Yeah. ka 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 Yeah. N ta fla toma mo piranha, Ah, yeah. bo ten briu ó. Mas Ami na manera ki N ta fla é pamodi debe ser N ta odja, ah ki N odja N ta fla si, oi kes lotu la, na se juventudi mi dja staba la. Kes tini briu, ma é ka di kiston di briu, é di felisidadi. Bu ta sta tãu felis, tãu kontenti pamodi ka sta nada ki sta inkomodau. Bu like, N ka sai nen modi splika. Bu sta ser un kriansa, kel-la ki bu ser Bu ka propi. sta ser forsadu a faze kuza ki bu ka kre, bu sta ser livri. Bu ta ser livri ku ta fika tão alegri Yeah. ki bu ta da kes kes kakarejada ki Yeah, mai nha, ta nha sobrinha Mó era el fla, kabra. Alvin ta fla, Lani, para! Não, madrinha, a Lani, mm. Mó kabra, ta fla si, mó toma mó kabra na ladera. Debe ser, pamodi bu ser kabra na ladera é vulgar, Yeah, é à toa, yeah. à toa. Yeah. Pamodi go kabra é livri, Yeah. é tão livri ka tene stress di nada, Yeah. ke ta sta ta pula pa li pa la. I mininu é si, es ka tene stress di nada, es sta ta tão livri, tão kontenti ke es ta kikikikiki Yeah. atoa. Ma é ka di briu nau. Ami kel-la ki N gosta, N gosta di mininu ta ser mininu. Yeah. Pamodi kel-la é un kuza tanbe ki nu ta odja txeu gosi ki pais ka sta dexa kriansa ser kriansa. Ami N ka N ka gosta di odja un mininu bistidu ma algen grandi. Oh nau. Ka bu ka bu bisti mo ami pamodi mi dja N ten idadi di bisti si. Ami un kriansa bisti bunitu. Mi N gosta di totó, N gosta di lástiku, N gosta di kor na mininu. Bisti mininu txeu kor, tipu se un festa di kel dia di brunch. N gosta mo ki mininu staba. N gosta di mininu ta brinka mo mininu, N gosta di algen grandi ta brinka mo mininu. Pamodi si ki é supostu nu ser, nu supostu ser livri. Si kre un 10 minutu pur dia. Li tra kriansa dentu di bo pamodi si kre bu ka ten fidju, bu ta meste di kila. Bu ta meste di un riator di vez en kuandu. Dexa, fla-m dodu. Yeah. Ma dexa-m ser livri. Ami dja N txomadu di dodu, di liviana, di disparatenta, di un monti manera. Ma N sta filis. Pamodi tinha jetu di ser. Yeah. No mesmu tenpu N ta txomadu di bruta, ignoranti i kabali, pamodi u ki mi N ser. Yeah. Mas u ki mi N ser faze-m oji. Yeah, kel ki bu é. Dja N ten dia ki N txora, dja ten dia ki N ri. Yeah. I oji N ten más alegria na nha kurason di ki tristeza. Tristeza, yeah. Pamodi kel ki N pasa dja pasa. Yeah. I can't take it back. So purtantu N ka sa kontinua ta vivi ku el na nha kosta. Yeah. I let it go. Yeah. So now I'm happy. I'm, I'm, where I'm at now is the best. Dja kustuma ten kel konversa li ku bus filhas? Yeah. Nhas filhas sabe di tudu di mi. Yeah. Tudu. N ka sa ben dexa nhas filha ku segredu pa ke sai na rua Pa algen pa ben algen ben ben ta fla fla. ses mai. Yeah. Ami ti dja N foi stripper. Yeah. Nhas fidju sabe di kela. Ma mi dja N foi Pô, stripper. kel-la N ka sabia. Ah, gasi tudu mundu ta fla. Mi dja N foi stripper. La na Kings and Dartmouth. Yeah. Ai, ki N gostaba di kel pó. Ki N, é, é ka tão só di pó, ma dinheru ki N fazeba. Yeah. Ki di vez en kuandu papi ta fla si, hey, si N ka tinha kel txutxu li, Yeah. Talvez N N ka ta voltaba. tornaba. Ma, bo la sa sinti bu sa poi bu kabesa na mas un Sináriu ka konplikadu pa bo. É munti ómi la sinsin ta djobe bu korpu. I bu ta lenbra sima N fla-u ma ten mumentu ki bu ten ki ta black out? Yeah. Kantu ki N, na juventudi, na kriansa, kantu ki N foi strapa un, Yeah. é na kel mumentu ki N bebeba. Yeah. Oh, yeah. Ah, ki bu sta bébadu, bu ka ta lenbra di más nada. Yeah. Foi na mumentu ki N kumesa ta faze, ki N faze droga. Yeah. Bu ka ta lenbra na más nada. So basta bu subi la di riba bu ka soia ningen di dibaxu. You done, you blacked out. Yeah. N bai pamodi N ka faze, N ka ba stripper pamodi N kria nau. Foi nisisidadi. Yeah. Nisisidadi. Pamodi sima N fla-u kantu ki kel-la kontise ku mi i ki N ka fla ningen ki N kumesa ta ser rebeldi. Yeah. N briga ku nha madrasta dentu kaza. Yeah. Ba kadia propi. Primeru vez, Mon mon. primeru vez, mon mon. N da-l na ku sima mininu ta dadu. Yeah. Pamodi mi na nha kabesa dja, bo é ka nha mai. Yeah. Bo é ka nha mai, imajina, el dja era grandi, mi joven tinha mutu mas forsa. Yeah. So, N da-l na ku sima mininu. Yeah. Da-l na ku, el txoma pulisia. Bu tra tudu raiba nel. N, ai, si N tra. N ba kadia, kantu ki N ba kadia dja N ka podia ba pa kaza mas. Yeah. Ki kantu ki N sai di la, foi un aliviu. Nes ka sai mo kes. Kantu ki N sai di la foi un grandi aliviu. Mas na mesmu tenpu N kumesa ta odja mundu di diferenti pamodi dja N ka tene ken pa da-m kumida. Yeah. N ka tene undi poi kabesa. Undi sta, yeah. N ba mora ku nha avó. N ba, kantu ki N ba mora ku nha avó, é ka igual ku sima bu mai kri, ta Ti kriau, yeah. Prinsipalmenti avó ki N ka konxe. Yeah. N ka kume kuza ki N kria, Yeah. pamodi N ka tinha kondisons. Yeah. Éra kel ki poi na panela ki N tinha ki ta kumeba. Prinsipalmenti na familia kabuverdianu, Yeah. ki oji tanbe N ta fla nhas fidju, el, nau, mi N ka sabe faze 3, 4 tipu pratu di Yeah. kumida. Kel ki N faze, kel ki Kel ta ki N faze, kume. kel ki ta kume. Mas mi N kumesa na pensa, N fla, nau, uai ki N sta forsa-l kume un kuza ki Ki el ka el e ka kre, gosta, si yeah. el e ka kre. Ki oji mi grandi N ta panha kuza ki N kre, N ka ta Yeah. ben faze kila ku nhas fidju, Yeah. ki oji es kre kume sopa kaka. Yeah. Ah, sopa kaka bu faze, bu kre kume Não, macaroni nton ku odja, keju. nton eu ta fosta, ta fla minis ta kuzinha es ku es. Yeah. Quando lembrar es kumesa kantu ki es prende di pega na fogon, bu ta fla, não, bu ka ten altura, ki gosi es ta faze tudu kuza. Tudu kuza, nhas fidju ta faze tudu kuza dentu kaza. Yeah. Dja N trabadja noti i dia ki nhas fidju dja festeja Thanksgiving es so dentu kaza, Dja bai. Natal es so dentu kaza. Nhas fidju, di manera ki N kria-s tãu malkriada ki mi é, Yeah. oji nhas fidju é más mudjer di ki un monti mudjer dentu kaza ki Dja ómi. bai. Más di ki un monti. Nhas fidju ta kuzinha i Yeah. bon kumida propi. Girls, go girls! Es ta linpa kaza. Hum. Nhas fidju ta linpa kaza ki monti mudjer ka sabe. Yeah. Porkas ka sabe linpa kaza propi. Yeah. Ki ten ora ki N ta rabida N ta fla si, Ten ora ki N ta fla si, Beriano ku Camila, nhos meste ba kaza di tal flanu pa nhos bai djuda-s limpa kaza pamodi Yeah. Má ki bo mudjer kadu ka Bu ka sa sa limpa limpa kaza. kaza. Yeah. I nu dize txeu kuza ki mumentus é kurtu, Yeah. mumentus é kurtu di fala. Yeah. Se fla ma é txeu kuza, é txeu kuza. I oji N ten nha kaza. Elisa, oji N ka ten ninhun amigus, ninhun Mo bu amigas. ten amigu, bu ten amigus. N ta fla izatamenti pamodi mi tanbe era igual. N tinha txeu amigus, istu é, N tinha txeu konhisidus ki gosta txeu algen konxe-m ma ka sabe di mi. N tinha txeu kantu ki N ta baba pa ródia, kantu ki N ta bebeba, istu é, kantu ki N ta saiba N ta bebeba tudu fin di simana, kantu ki N ta kunpraba ropa tudu fin di simana pa N sai ku algen, kantu ki algen ta fla si, Ei Lisa bu kre bai? Ya, N tene ténpu. Dipôs ki N xinta déntu nha kaza, ki N ten nha trabadju, ki dja N ka studa, ki N tene nha vida, un des. Txa-m fla-u pamodi. Txeu, i oji N ta fla nha kabésa, txeu algen gosta di odja-u na mumentu fraku. Es, pa nhos sai, pa nhos divirti, pa bu gasta dinheru, sabendu ma bu ka pode. Mésmu si bu ka tene kel dinheru, es krê pa bu gasta. Pa bu gasta. Pamodi es gosta di odja-u na bu piór. Na bu piór. Pamodi mi antis, bo bu sabe, nha kaza éra xeiu di algen. É kumida, óki N ka fai kumida, é bebe, dipôs óki ka bebe, larga Djamila ki ta fika la. Djamila ta fika pa limpa kaza. Ta bai na ta leba algen pa djuntu ku el. Ta bai ta limpa kaza, ta kebra nhas losa, mi ki ten ki ta torna ba kunpra. Dipôs ki es odja ma dja N sa subi na vida, ki N subi na vida, dipôs ki N kunpra kaza, dja tudu algen afasta di mi. Mas no mesmu es kre po kulpa na Djamila. Oh, Djamila kunpra kaza gosi e Sta da pensa pa bon, ma sta da pa bon. Djamila, no, pamodi bu odja ma N ka sa kai na bus porkaria mas, ma N ka sa gasta dinheru pa N dau pa kume, bebe dentu nha kaza, kebra, dipos ó ku bai mi ki sen fika perdidu. I tanbe si bu rapara, kes algen sta na kel mesmu vida. Ya, Kel vida kila. ki bu larga di faze un koza, é kila ki es kre faze. Ti inda sta la. Imajina bo gosi ku fidjus, ku bu vida, bu sta fika na parada nta kume? Ya. Bo ku maridu dentu kaza, bu sta pui un monti mudjer ku omi nta bu kaza pa kume, pa bebe, pasa kaminhu? I alen di kila propi, N kumesa na odja na un amiga ki N tinha. Ya. N tinha un amiga ki tudu ora nu bai nu ba gasta, nu bai nu ba gasta. Ma el abri-m odju. N ta agradese-l ki abri-m odju. El é sabe dretu el é kenha. Nu ta baba loja, Elísia, nu ta kunpraba kuza, mi besta N ta gasta dinheru. Mai soltera, mai mi sô. El é tinha se algen ki ta djudaba el. El tinha tudu se família li ki ta djuda-l. Ami N ka tinha. Apenas ki di vez en kuandu ta ki mesteba un ajuda di bebisera N ta lebaba nhas fidju na se família. Mas ku txeu interesu. Senpri interesu na Djamila. Dja nu furta djuntu, dja nu faze un monti kuza djuntu. Mas N sta fla si, nu ta baba loja ki nu gasta dinheru, Elísia, ti ki N ben na mi, N fla, Djamila, bo é burra kuzê? Pamodi ki bu sta faze kel-li? Pamodi ki N sta faze kel-la? El ta bai, el ta gasta dinheru, el ta fla-m, kunpra kel-li, kunpra kel-la. Bu Ami ta si N kuza, kunpra mê? si N kunpra, é pamodi N sta ba uza-l. N ta kunpra, N ta leba kaza, N ta bisti, N ta uza, N ta poi. N ben da konta ma non presa ta kunpra ta leba kasa o ki dja N odja ma dja N abri di meu e ta leba di sel pa pa tras. Dja bu odja? Ya. Ta leba di sel pa tras ta toma dinheru. N fla Djamila ka bu Su ka abri sperta. odju. Alvês, alvês ten kes algen la é bon go. É bon pamodi óki bu ta djobe pa tras é ténpu ki bu perde, é bu ta atxa ma bu é amiga ma bu ten txeu amigas óki ka ten nada. Sima N ta fla, N pensaba mi ku el nos éra grandi, Ya. nos éra grandi amiga. Kel otu algen pensaba. Mas oji, oji óki N pensa na nha kabésa N ta fla asin, foi grandi koza ki bu sai di nha vida, Ya. txa-m fla-u, Nada grandi ka koza, perde, ya. pamodi oji N sta más kontenti, más felís. Ya, bu tene más ténpu pa bu kabésa. Más ténpu pa nha kabésa. N ta ki oji si krê bu xatia. Ya. Nos amizadi nunka foi real. Ya. Sénpri foi falsu. Ami na nha parti N ta atxaba ma nos éra amiga, amiga, amiga. Ten óra ki sima gósi li N sta fala di kel asuntu li, el ta atxa ma ker dizer ma N ba rua el. Nau, N ka ba rua el nau, N sta dizabafa. Ya. N dizabafa ku algen kuza ki N pasa. Ya. Ô sima N fla gósi li ma nu ta furtaba. Ya. Nu ta furtaba, N ka bai fla Bu ka algen fla ma bo bo ki bu furta. furta. Yeah. Pamodi N fla ma nos ma bu fidju sa bisti dretu. Yeah. N fla, nos fidju ta bisti so kuza furtadu. Yeah. N ka fla ma bu fidju sa bisti kuza furtadu. Yeah. N poi nha kabesa na meiu. Yeah. N ka ba rueu ku ningen, N ka ba fala mal di bo nau. N fala di nos. N flala di nos, di nos Yeah. pasadu. Ago bu atxa ma N ba fala di bo, prublema é di bo. Yeah. Bon, si bo bu kre sta na kel vida latina, kel é ku bo. Sa kre Prublema pa é dadu di bo. konta. Prublema é di bo. Mas si N furta, N furta. Dja manda bidon xeiu propi so di kuza furtadu. Pamodi N fla ma nu furta, ma nu manda bidon xeiu, N ba fala mal di bo? Nau, nu furta. Agora bu tene vergonha di sa, di sa, pa algen sabe ma bu era ladrona? Bu ka ta furtaba. Ami N ka ten vergonha di fla ma N furta. N furta sin, Kela, ben furtadu propi. kela, txeu algen ka ta konsigi faze kela, mesmu ki ki é pasadu, talvez é ka pasadu pa el, ma mesmu kuza ki é pasadu, Oh kuzê kontise ku bo ku kel tal algen nhos éra tãu amiga? Ya, bu ka krê Kulpa é su bu krê kulpa é di sabe? meu. Ya, bu krê sabe? N ta fla-u. Kulpa é di meu. Kulpa oji é di meu ki. Nos é ka amiga pamodi Djamila foi amiga falsa, Djamila bai ba fala di nha vida. Não, N fala di nos vida ki nu pasa djuntu. Tenpu kes kuza la di oi fala na mi. Kel-la é kuza di mininu, kuza di fla fla txeu, kuza di mininu. Mas pior go é di kes algen ki ora ki pamodi mi N ta fla-l di spontaniu ma N ta fla ma nu furta. Abo go bu ta oi bu ta sukundi bu ta rue. Po fla na nha kosta. Po fla na nha kosta. Bu i i ora ki bu ta mostra sima ki so mi ki faze, nu ka faze-l djuntu. Like wake up. Tudu kela, tudu kela é parti di saúdi mental di un mudjer. Kantu ki bu fika soltera, gosi bu tene fidjus i femias, ku tudu kuza ki bu pasa, dja bu ka tene kel algen ki bu ta fla ok, era nha namoradu, pai di nhas fidjus, ô nha maridu, é nha protetor, gosi bu ka tene kela mas, so mai solteru. Mo ki vida muda pa bo na kel mumentu la go? Ave Maria foi un struggle, struggle. Dja N kustuma poi nha fidju na kara ki N leba trabadju ku medu di prega, ku medu di perdi trabadju. Pamodi N ten un orgulhu ku mi go. N podi sa ta meste N ka ta txiga na Bu ka algen ta pa pidi, pa pidi. Bu ka ta, pa N pidiu bu ten ki ta ser un algen very close. Ki N sabi ma bu ka sa ba fla ma N sa nesisita o ma N sa ta Ou ma N meste. pidiu. I pamodi kel orgulhu, dja N poi nhas fidju dentu karu ki N leba trabadju. Dja N durmi ami dentu karu, N ka konku na porta di ningen. I kredu, kria fidju bo so é ka un kuza sinplis nau. É ka un kuza sinplis. É txeu bês bu ta pensa, mi txeu bês dja N pensa di give up. Dja N pensa di give up pa N pega nhas fidju pa N give it away. Cause N feel like ma N ka ma N ka ta konsigi. Dipôs N ta rabida N ta fla si Jamila ma é bu fidju, you could do this. I gentis, tanbe nhos pensa, N poi na nha kabesa si, si un monti mai la Kabu Verdi sen ajuda di guvérnu Poi ma, poi pexi na kabesa, ki N fla ma mi N ka ta poi, amigu N ka ta poi, poi N ka ta poi, N ka ta poi, poi pexi na kabesa, kria ses fidju, ki un monti oji fidju é dotor, é kel-li, é kel-la, ami dentu Merka, N ka ta ku krê di meu. ajuda di guvernu, N ka ta krê di meu, N fla dja mi la poi vergonha na rostu bu ser mudjer, la ki N kria nhas fidju ki oji Nhas fidju é grandi algen, pa N poi kel kuza na kabésa. Si algen la Kabu Verdi, mi N ta fla na Kabu Verdi pamodi mi é kabuverdiana, so N ten ki ka pensa na mudjer kabuverdiana, si konsigi, imajina mi li na mundu ki, mi li na mundu ki, ma nos konta fladu di Primeru mundu, di ten xansi di ten, bu ten un monti di ajuda N ka ta fase? Dexa di bru. Su mai, monti mai kriolus kabuverdianus dentu Merka, oji ka kre fase kila. Ka kre faze kela, wake up. Yeah. Não, kel-li, kel-li é un bon wake up call pa, pa munti di mães pa, pa odja kel-la mesmu, pamodi N ta odja txeu algen ta fla, oh ami é mãe soltera, ta pui ses kabesa pa baxu, en vez di odja kel-la tanbe komu un puzitividadi. Bo é un mãe soltera, talvez bu mãe foi un mãe soltera, ô mesmu ki ka foi, kel-li é un parti di bu vida ki bu ten pa bu inxina bu fidju. Si bo bu ser fraka, bu give up, imajina si bu daba bus fidjus pa adoson. Oh, N ka pode. Gosi ki ta serba di bo vida mesmu. Pamodi es ben ser grandi, es ka meste di bo más. Óra ki mininu ki nu ta meste di nos mai ku pai. Óra ki 15, 16 anu, ta fla, ok, dja N sta más grandi, ka ten kel tantu nisisidadi sima kantu ki mi éra pikinoti. Nton, i kel-li é un grandi wake up call. Kuzê ku ten pa fla kes gentis ki. My haters? Sure! I win! Cause I'm happy. I love N that. ten nha kaza, N ten nha maridu, N ten nhas fidju i ki N luta N faze-l mi sô. Yeah. Faze-l mi sô. Like, I win! Kuzê ku ten pa fla, djobe na kel kâmara la, pa fla un kriansa ki pode sta pasa pa kel ki bo bu pasa, ma pamodi el é un krióla, pamodi si família é fitxadu, pamodi gosi kel menu di oh N ta bai internet, algen ta sabe di nha vida, N ka kre pa algen odja-m komu kel imajen la. Kuzê ku ten pa fla kel kriansa ki sta pasa pa kel gosi li? Seja forti, ka bu give up, pamodi ten speransa na vida i Txeu di nos, sima N ta fla, nu ka ta ten mumentus fórti, nu ka ta konsigi fala ku algen na mumentus, mas pur favor, pur favor ki N ta pidi nhos, pamodi kel-la ta kauza monti mininu di dipreson, ta kauza monti mininu di commit suicide, ta kauza mininu di get rebelled like me ki N foi. So, atxa, pur favor ki N ta pidi nhos, si kontise ku nhos, atxa un algen más prósimu ki nhos pode kunfia na el. Nhos fla. Nhos fla, pamodi ta djuda txeu. Ta djuda. Pamodi si mi N txigaba na mumentu ki N flaba na mumentu di ki kontiseba ku mi, debe ser N podia djudaba mi más inda, ki podia trokaba nha vida. Mas tanbe N ka fla, debe ser Koma es ta fla, Only God knows. El sabe pamodi ki N ka fla na kel momentu ki kuza. Pamodi oji dja, debe ser si N flaba na momentu, N podia ka staba li oji. Sa intende? Mas si nhos é forti nhos ta konsigi aguenta pa nhos luta ku kel violensia nhos so, sen kai na bestera, go for it. Si kel-la ki nhos ta atxa ma nhos debe faze, go for it. Má si nhos sabe ma nhos é ka fórti, antis di nhos kai na mérda, djobe un algen nhos fala ku el. Kel-la ki N ta fla nhos. Kel-la, txan klá pamodi kel-la é un kuza inportanti. I tanbe i violénsia é ka somenti pa ser rape, un aktu di violénsia mesmu. Ten txeu algen ki ta faze algen violénsia psikolójikamenti. Imajina bo dentu di kaza ku ô seja mai ku pai ta fala ku bo mariadu, ô bo ka presta, ô bo é bandida, ô bo ten kabesa lebi. Si bu família sta fla-u kel-la, kuzê ku sta spera di rua? Ora otomatikamenti bu sta bai na rua, mi N ta fla un kuzinha dja bu ka na da na ku. Pamodi bu sta tra kel raiba na mi, pamodi mi ki é pikinoti. Bu ka pode koze dentu kaza. Nton kel-la ki txeu pesoas tanbe ta pasa pa el, ma ka ten kel koraji di fala ku algen pamodi ami é mininu, si N fla-u bu ka ta kridita na mi. No, alen di kel-la tanbe, mesmu non so mininu no, pamodi ten monti grandi tanbe ta pasa kel-la dentu kaza o ku na trabadju, ka inporta na undi. Mentalmenti ta fuck you up. Ta, Pamodi imajina tudu ora kel algen ta ponta-u dedu, ta fla-u ma bo é isu i más akilu. Ma bo, bu ta txiga na mumentu ki bu ta fla si, será ki mi é kel kuza mê? Yeah. Bu ta fika ta kustiona bu própi kabésa. Bu sa ntende? Pur isu ki mi odja, dja N pasa-l. Yeah. Dja N pasa-l. Sima algen ta flaba mi ma mi é malkriada, ki ten ves ki N ta pensaba na nha kabésa, será ki mi é malkriada mê? Yeah. Ma mi é ka bali, ma pur isu ki N ka ten amigas, kel-li, kel-la. No, N foi 100, N foi real. You ki ka bali, bo ki ka kurti pamodi N fla-u el. Kel, é ka foi nha kulpa. Bu ta prifiri pa N sukundi-u kuzas di ki N fla-u kuzas sima kontise. Ki oji N rabida N fla si, No, N ka ten amiga oji pamodi bu ka merese nha amizadi, pamodi bu ka kre ser real, bu ka authentic. Bu sa intende? Ki mi N ka, odja. N ta fla nhas fi, N ta da nhas fidju so positive feedback. Yeah. Ten ora ki ja N ta xatia ku es, sin, Bo é mãe. é natureza. Yeah. N ta xatia ku es i nha palavra txeu bes ki nha maridu ten raiva ki ki N ta fala, N ta N ta koba propi, N ta Yeah. koba tudu ora. Ki N ta pidi Deus tudu dia pa para-m di kel manera Manera, di yeah. tudu ora koba. Yeah. Mas N kre para pamodi mi, Yeah. pamodi nha familia ka gosta, non pamodi mundu. Yeah. Ma si era pamodi mundu, Ki sa fora, kumesa koba gosi li. N ta fla, bitch, I don't give a fuck what you think. Nha mai propi ta fla si, Djamila para di kes kuza la. Mundu kel-li kel-la. N ta fla nha mai, mundu ka ta paga nha bel. Yeah. Mundu ka ta pon pratu na Si mesa. bu ben fadiga ku mundu, bu ka ta faze nada di vida. Ne? Bu ta fika paradu. I mesmu si bu sukundi, es ta riklama simé. Ne? Mas, ma N sabe ma dentu di kaza ku nhas fidju ma N ten ki ta para-l pamodi é ka bunitu pamodi ten un monti mai ki ta txoma fidju di puta Yeah. ma ku ta abri baka bu ta txoma bu fidju di puta Yeah. si bo dentu kaza bu ta txoma bu fidju di puta kuze ku atxa ma Ma mundu ta mundu ta spera pa del yeah. o di tantu fla-l ma el é puta E pode el ba pode ser. kridita ma el é puta el pode ser mé Yeah. like are you serious? Yeah. Nos fidju nu ten ki ta da-l bon feedback Yeah. pa el ser bon algen. Yeah. Bu sa ntende? Pamodi a ki nu bai nu fla nha, mi ta fla nha filha si, oh, no, you are beautiful. Yeah. Ka ten ningen ki ta ben fla ma nha fidja é feia. Yeah. Pamodi a ki N fla ma el é beautiful, el ta look in the mirror, my daughter says, yes, I'm beautiful. Yeah. N ta, N gosta di ki ki minis, alguns minis ta fasi, ou N ta oia video ki ta fasi, oh, I'm beautiful because my mom said so. Yeah. Like, I love that. Kili é kuma é si Mi nha KK, nha KK ta fla-m tudu óra. I dipôs el ta rabida el ta fla si, Mami, bo tanbe é beautiful, bo é bunita. N krê ser sima bo. Yeah. Ke i é más alegria inda pa nha Bo kurason. ten ma tudu kel ku pasa, tudu struggle ku tive é pa pa kel mumentu la Pa kel, mesmu. yeah, óra ki nhas fidju ta, nu ta brinka i nhas fidju ta Thank me for who I am. Yeah. Mon, N ta kontenti, N ta fla si, N ka sufri atoa nau. Yeah. N ka sufri N ka atoa. ta inporta kuzê ki nhos fla-m, kel ki N kria li sin sen sabe mi é kenha. Yeah, N ka sufri atoa. Dja bai. Nhos. Mo ku ta proteje bu pas gosi? Nha glass of wine. Ok. Me, solo, by myself, I love me and my that. glass of wine. N ka ta sai. Gosi txeu algen la ki odja-m, E, dja, bo bu ka sa sai N más. ka sta odja-u más. Pa ke ki N sa sai? Bu ba, N, no, spera, txa-m konpo. N ka ta ben fla pa ke ki N sa sai. N ta sai sin, na nha óra, na nha mumentu, na nha ténpu. N ka sa sai ke pa N ba da-u kuza di fala, nau. Ô N ka sa fika na kaza tanbe pa N da-u kuza di fala, nau. Mas, pa ke ki N sa sai ku bo ô si N ba konvive ku bo, dipôs pa ki N da kosta pa fala di mi? Ô pa nu faze un kuza djuntu pa fla mi ki faze. Ne? For what? So gosi nha paz é si N kre sai N ta sai mi so. N ka meste kunpanheru pamodi mi é mundu mi so, ora ki N ta more N ta more mi so. So purtantu N ka meste bu amizadi. So a ser gosi ki N sa ki N pensa kela N sta mutu mas felis. Mutu mas felis. N ta sta dentu nha kasa, N ta panha nha glass of wine, N ta bebe i N ta panha nha facebook, N ta tiktok, N ta da pa li, N ta da pa la, N ta da pa nha dudu djuntu ku nha familia. Nha familia é nha pas, nha dentu kaza é nha pas, nha friendship di mi mesmu é nha pas. Ka ten ningen ki ta tra-m kela más. Ka ten. Ten ningen ki ta tra-m kela. Audiência, nhos clap. Nha pas gosi. Oi, Elisa, tive un bes propi ki algen ta flaba asin, Aba tudu kau ki bu bai bu ten kopu na mon, tudu kau ki bu bai bu ta bebe, ke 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 kela? N bebe na bu kusta? Algun dia N pidi un galon di leti? Algun dia N pidi un dóla pa N poi kumida na mesa? N bebe ben bebedu, N bebe na nha kusta. Si N bebe, é nha saúdi ki N sta prejudika, é ka di bo. Sai di nha bolsu, sai di nha vida, bu entra na paredi. Kel-la é izatamenti kel-la. Alvês nu ta fla si, oh, ka bu da algen kuza papia, algen ta papia. Bu I poi. xinta li sin-sin e papia, un sukundu la sin-sin e papia, N sai e papia, nton papia. Ma na es konta ta fla, na ingles es ta fla, damn if you do, damn if you don't. Yes. So, I nha mai propi ta fla-m asi, Abo kre ka prontu, bu ta da mundu kuza papi? N fla, Klaru! Obviously N sta tãu inpurtanti ki asin ki ta fala na mi. Si N ka sta, si N ka izisti es ka ta papia, nton N ka izisti. Nton dexa mundu fala, asi dja tudu mundu ta konxe-m. Mo ku ta atxa ma mudjer pode sta la pa kunpanheru sen julga kunpanheru? Tipu, I antis nu trimina podcast di fala sobri kel projetu ku tene ideia na el, mo ku ta atxa ma un mudjer, ma nu pudi xinta li sin sin pa nu ten un konversa aberta sen nu julga kunpanheru? I kada un di nos nu ten nos nos pasadu, kada un di nos nu ten nos prublema. Nha prublema ki N ten, si N ben ben fala ku bo pa N dizabafa ku bo, si bu ka julga-m, nha prubléma un dia pode sirbi-u komu izénplu. So, nu ten ki ta para di ponta dédu di julga pamodi nos prubléma pode djuda otu. Sa ntende? Ka pamodi N pasa-l, kuza kontise ku mi ki bu sa ben julga-m. Sa ntende? Pamodi óki bu ben julga-m, ta pô más abaxu, ka ta da más forsa di ba dizabafa ku ningen. Si mi N sa ben fla-u, é pamodi mi N se ajuda. Prinsipalmenti óra ki nu faze kuza eradu. Si nu faze un kuza eradu, si mi N fla si, Elísia, onti N ba loja, N furta kel-li kel-la. Ami si mi N txiga na bo, é pamodi N krê dizabafa i N pode atxa ma ten un izénplu pa da-m. Dja mi la ku faze kel-la, si bu meste txiga na mi, N pode odja manera di djuda-u. Di ki óra ki mi ki mi N fla-u, Elisa, oji N furta na loja ki bu ta dexa-m da kosta. N ta fla munti interu. Pa N ba fla si, E, bo ka se ma Djamila ta bai ta furta. Like, bu sta ba pô-m baxu pa ke? N furta pamodi nesesidadi. Agua di enves di bu apoia-m di bu fla-m, Djamila, kel-la sta eradu, si bu meste-m antis di bu txiga kel pontu la, txiga na mi. Ô N ta mostra-u undi ki pode txiga si bu ka pode txiga na mi. Si mi N ka tene, pô N pode ka tene. Ma ten lugaris ku pode bai pa kel-la. Pa ajuda, di enves di óra ki bu ben, N ta txiga na bo, di enves di bu da-m apoiu di djuda-m, mostra-m kaminhu sértu, bu sta bai bu sta fala mal di mi pamodi N furta. Mas, N txiga na bo pa N dizabafa, pa N pidi ajuda. Kes ka ta intende, N ta txiga na bo pa dizabafa, pidi ajuda, di enves di es djuda-u, es ta ba machuka-u, es ta ba maltrata-u. Kuzê ki bu ta fla gosi na bu vida ma é un kuza ki bu ka ta aseita? Bullshit. Ok. Bullshit from nobody. Anyways, ami é malkriadu. N ka ta aseita pa ben pa ponta-m dedu, pa fla-m ma mi é isu i más akilu. N ka ta aseita-u el más. Pamodi oji mi é grandi, N ten nha kaza, N ten nha fidju, N ten nha maridu, N ten nha mai, ki dja gosi N ka ta aseita ningen di pô-m baxu. Ningen pa pô-m baxu, ningen pa ponta-m dedu, ningen pa fla ma mi é isu i más akilu. Ningen pa da opinion na bu vida. Nau, at all. At all. Pa nu tirmina, fla un palavra ki ta diskreve bu jornada interu. Strong, very strong. I'm very strong. Tudu ku ki mi ta fla algen, I'm very strong. Nha boka, very powerful. Imajina si bu era ketu, si bu ka tinha, si bu ka era malkriada, si bu ka era ribeldi, si bu ka speak your mind, modi ki ta serba? Pamodi Tudu kel ki bu imajina un algen bu violadu, bu ka sai papia ku algen pamodi kel algen ki supostu protejeba bo i el ki faze kel violason. Dja pasa tenpu e ta nega. Mo ku ta kon Ka sai na mo ki N ta konsigi poi el pamodi algen ta spera tantu di bo. Pamodi ki bu é malkriada? Pamodi ki bu tudu kuza bu pô sangi? Bu ka konxe nha stória, bu ka konxe nha vida. Talvês si N ka sérba malkriada, N podia mataba algen ô mata nha kabésa. Pamodi pa kel ki bo bu pasa, un, sta ku namoradu é ka é ka É ka fásil. easy. Dôs, Deus da-u fidju fémia. Três, nen ka un. Dja bo dja. Ki N ten medu propi. Mi é kapás di mata. Pamodi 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 ke ken ki mexe nhas fidju. Pamodi kel-la, bo é un é un algen ki kualker kuzinha ta trigger bo. Yep. Algen ta fla si, oh, bu tene kopu di bibida gosi li? El é mokera, senpri kopu na mon. Bu ka sabe kel kopu li kuzê ki sta faze na nha vida gosi li. El sta punta skese un kuza ki so el ki ta punta skese, ma el ta punta skese ma é dos minutu. Pamodi so N sober up, N ta torna lenbra tudu kuza otu bes. Right back. Yeah. Kila ki txeu algen ka ta kuza, like, ka bu julga algen pa kel ku sta odja gosi li. Ka bu julga livru so pamodi kapa. Pamodi alvês pájinas é vaziu. Ma so kel kapa é bali más ki tudu kuza. Yeah. I pa nu tirmina, dexa un mensajen li pa tudu algen ki sta na kaza ta odja-u i tanbe fala di kel Kriola Empowerment, kel sentru di ajuda, konversa entri kriolas, pa nu ba fala mas sobri asuntu di kel-la i un konversa mas abertu ku tudu algen. Kel-li N txiga N txoma-m fla-u as ke pamodi foi un kuza ki senpri N kre pa pode, pa nu txiga na un mumentu pa nu fala sobri nos vida i sima N fla-u, pamodi bu prubléma pode ser nha nha ajuda. Ya, parti di bu vida, Pode ya. ser nha ben. Bu pode, pamodi, gentis, Tudu algen ten un prubléma, nos tudu nu ten prubléma, mas ten kenha ki ten prubléma más txeu inda, sa ntende? I si nu djuda, si nu riuni komu nos mudjer, ki nu djuda kada un di nos, pamodi odja, sima N fla mi dja N txiga dja N tivi ténpu ki N tinha ki ta leba nhas fidju trabadju djuntu ku mi, sukundi nhas fidju dentu karu pa N óki algen sai pa N leba-l dentu trabadju, pamodi N ka tinha ningen, má si nu djunta nos mai, oji mi é ka mai soltera, mas N ka N ka meste nesesidadi mas di algen bebisera pamodi nhas fidju dja sta grandi, mas ti inda ten mai ki meste. Si nu abri un kumunidadi di entri nos mudjer, oji bo ka ten fidju mas imajina oki bu ben ten fidju bu ta meste kel apoiu si bu ka tivi, si bu ben ser un mai soltera. So si nu uni kel kumunidadi di mães, mães ô soltera ô ku maridu, ki un dia bu maridu pode sta na trabadju bu meste un algen, bu ta sinti avontadi di txoma, ô Djamila odja N sta na trabadju, skola dja txoma-m, bu pode ba buska nha fidju? N ta sta la pa bo. Si nu kria kel grupu li, nu ta djuda ka Más prósimu. I ka meste nen ki ser família, pamodi stranhu pode meste-nu tanbê. I alvês stranhu ta sta la mas pa bo i ta meste di bo ajuda mas ki propi familia. Pa familia alvês é mas, oh nau, el é tene, el ka meste, el ka meste, se meste ta paga otu algen. En vês é apenas un un mon ki alvês, ou un dedu alvês ki algen meste. Dja, obrigadu pa ben, a sériu, obrigadu pa ben abri ku nos, obrigadu pa konsensializa mas algen partilha di se stória. Pamodi é ka un kuza fásil di papia, é ka un kuza ku ta fase ok, dja N xinta N partilha ku algen, ku algen grandi ou ku mininu, mas bu sta li pa Pesoas ki sta na kaza pa es intende ma kel prubléma li é real, ta kontise sin, algen ta pô kulpa sin, algen ta pô ta pensa kuza mariadu na bo kabésa sin, algen ta pô dodu pamodi é un é kontise ku bo, é sô bo ki sabe-l. Ami N ka sabe kuzê ku staba ku pasa pa el, má su ka papiaba N ka ta sabia pamodi dja gósi N ten un informason ki pode fla, ok, N ta fla-u kuzê ki pasa, N ta fla-u kuzê ku pode ivita. Kel kel situason la bu ka ta pode ivita, ma mi N pode fla-u kuzê ki bo bu pode faze, ka bu fika boka kaladu. Sima oji foi foi grandi prazer kantu bu txoma-m ki bu konvida-m foi grandi prazer propi pamodi Rabida fla si si N ta ben ta fala gosi monti di algen ka sabe kuzê ki N pasa ma gosi es sabe es pode odja-m ku otu odju es pode odja-m ku otu odju apenas ki mi N ka faze-l pa ningen odja-m ku otu odju. Bu sa ntende? Mas pode no ta odja en sentidu di ke? Pode tene un algen la si sin ki meste obiba kel-li. Ki alen di kel-la, oji komu dja sabe ma N pasa kel-la, el pode txiga na mi pa N dizabafa ku mi. Sa ntende? I kel-la ki foi maior prazer di aseita kel konviti li. Nau, obrigadu mesmu. Dja nu sta na fin, minis. Obrigadu pa sisti mas un episódiu di Forum Podcast. Nu sta na YouTube é Forum Podcast, nu sta na Facebook tanbe. I gosi N tene Angie Foreign Empowerment Events, ki N sta faze eventus tanbe na komunidadi di New Bedford, undi ki é pa nu uplift kunpanheru, nu djuda kunpanheru, atividadis é pa algen grandi, pa mininu, pa Pa nu ser un kumunidadi más djuntu, pa nu tene más kuzas di faze. Un fin di simana, un dumingu, bu ta bai misa, dipôs di misa nu ta bai nu ta xinta nu ta kume faze brunch, nu ta djuga djuntus. Tudu kel-la é parti ki kuza ki mi N kis faze pa pa nu ser más unidu. En vês di sénpri nu faze kuzas diferenti, sénpri un grupu li, un grupu la, é un Un dia pa nu sta nos tudu djuntu, tudu djuntu kunpanheru. Nton ka nhos dexa di sigi kel-la. I pa bo ki sta na kel situason la, pa bo ki sta atxa ma bo é ka sufisienti, ma bo bu ka bali péna, ô ma bo é feia, ô ma bo é kel-li, ma bo é kel-la, sabe ma bo é sufisienti. Abo é enough, abo é bunita manera ki bo é, bu kabelu é bunita, bu péli é bunita. Ta bai pa ómi i pa mudjer tanbê. Pa ómi, bu ten ki ta sabe ma bo é sufisienti, ma ka ten ningen ki pode dixu-u bu lus. Abo é kel pesoa ki ben mundu pamodi un razon. Nton sabe di kel razon i ka bu dexa ningen, mas ningen mesmu, nen família, nen amigus, nen stranhus, pô pa baxu. Kel ki bu ben mundu pa faze, bu ta konsigi faze, mas bo, bu ten ki ta kunfia na bu kabesa mesmu. Ti prósimu episódiu.